Uyuyan güzel. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde iyi, nazik bir kralla kraliçe varmış. Yıllar sonra kraliçenin bir kız bebeği olmuş. Kral ve kraliçe çok mutlularmış ve küçük prensesi seviyorlarmış. prenses vaftiz edildiğinde kral altı iyi periyi saraydaki ziyafet için krallığa davet etmiş. Ama kral cimri ve kötü olan ancak çok güçlü yedinci periyi davet etmeyi unutmuş. Kötü peri çok kızgın bir şekilde sarayda görünmüş ve bebeği 16 yaşına bastığında parmağına bir çıkrık iğnesi batacak ve öleceksin ve ardından yok olmuş. Kral ve kraliçe mahvolmuşlar. Ama iyi perilerden biri kötü perinin büyüsünü bozamıyorum ama laneti değiştirebilirim. Ölmek yerine 100 yıl boyunca uyuyacaksın der. Herkes bir umutsuzluğa kapılmış. Kral ardından bağırmış. Krallığımdaki tüm çıkrıklar yakılmalı. Bu şekilde bunlardan biri prensizin parmağına batmaz ve böylece tüm çıkrıklar yakılmış. 16 yaşına bastığında Prenses sarayın içinde dolaşırken daha önce hiç görmediği küçük bir merdiven görmüş. Merdivenin tepesindeki odada elinde bir çıkrıkla duran yaşlı bir kadınla karşılaşmış. Bu kılık değiştirmiş kötü periymiş. Ne yapıyorsun diye sormuş prenses. Çıkrığı döndürüyorum. Gel sana göstereceğim demiş kötü peri ve prenses elini uzattığında parmağına iğne batmış. Prenses hemen uykuya dalmış ama büyü o kadar güçlüymüş ki saraydaki diğer herkes uykuya dalmış. Yıllar geçmiş ve dışarıda sarayı gizleyen sık bir orman yetişmiş. Yüz yıl geçtikten sonra prens ormanda gezinirken sarayın kapısını görmüş. Kapıdan içeri girmiş ve herkesin uyuduğunu görmüş. Ardından kuleye gitmiş ve prensesi uyur vaziyette bulmuş. Prens, prensesin güzelliğinden o kadar etkilenmiş ki onu yavaşça öpmüş. Prenses gözlerini açıp prense gülümsemiş. Sonunda geldin demiş. Saraydaki herkes aniden uyanmış ve kral kötü perinin büyüsünü bozduğu için prense hemen teşekkür etmiş. Prens arkasından prensesle evlenmek için izin istemiş. Tabii ki demiş kral. Evet, lütfen demiş prenses. Prens ve prenses büyük ve gösterişli bir düğünle evlenmişler ve ondan sonra mutlu mesut yaşamışlar. Son.